Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Ingdeng 42 aphong North East India Hill Sessions nithom apharman Diphu along kepangchengpon. Contractor Khonsing Rongpi lapen Rubin Singh Tokbi atum PMAY-G ahemso kekim kerangpon asai ke-oi. Borthol Solongki Timung pen chepatirpipon along ari sangho atum cherap chetudunsi PWD tovarpi along kekoi hubasangti varponsi pangthir asai kedengpon. Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen ta Kalyanji Divas ketalondun. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Assam University Diphu Campus atum pen chepatirpipon along Karbi Anglong Autonomous Council atum cherap chetudun pensi Diphu Langkung Habe Sarsing Teron Memorial Hall along semi ingdeng 42 North East India History Sessions nithom apharman Phaikuni niphai 23 arni CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Of the Karbi Anglong Autonomous Council and people of Karbi Anglong, welcome to you all of the North East India History Association, Assam University Campus Diphu here. Stay in Diphu, a small town or modest facilities during these 3 days will be the comfortable and the sessions fruitful and meaningful. We appreciate your effort for sharing our expedite and sparking intellectual curiosity among all the participants, enhancing us to the higher ground of knowledge and wisdom. Ladies and gentlemen, and all participants present here, as I conclude, I express our appreciation for giving our this opportunity. This will be a strengthen our relationship in the days to come and for Bangso amei along North East angkang along kedo khaiso atum an aphan aphurkimo pen kangchap North East angkang pen prekjam adim along pen vangsi labangso amei along semi nangchetongdun. Labangso amei along semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun pensi alangli arideng pensi ingpuponlo. Lapen ke labangso amei along semi aluhi aman pen nangchetongdun Professor Veli Dhanarere, Doctor Dharam Singh Teron, Professor Jagdish Lal Bawar, Professor Sivasis Biswa, Professor Joyram Bagi, Professor Anima N Prasad atum aphan semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi karcho ajaimek padopon. North East along khaiso kedo-an atum aphurkimo jutang jubat pen chenglok prekjam aputhak chingki chethan padopon. State alongsi pinangji, lasi ilitum kachihok nangji ba ining karong nangji abangke North East India History Association 42nd laso conference ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen chelangsi Assam University Campus Diphu, Central University Campus Diphu. La banghini chelangsi nelitum dak biponlo. Lapen ke dak participants atum hotel abang dak nangchetongdun. North East pen kevang pen angtan pen chenglok 300 delegates. Lasi pini kechengsi arni lo, lasi kechengsi arni neliphan nangkanglo. Lasi neli ladak nangdun-iklo lapen ke neliphan kangpu amei si nanghang. Lapen chief guest hisap lo lasi neli pon. Lasi ning aronglo, lason thosat si dia kaprek kaprek a-events nelitum Karbi Anglong tame kevangji aphan muri ponbomlo. Non ason North East History Association ason ke isi aphurkimo lo lake, lasi ne ke state alongsi kebibi lake, lasi nelitum dak state along dak capital alongsi kebibi. Nama state capital hadak si kebibi, seta dak abang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along kebibi si, lapen Diphu Central University Campus pen chelangsi. Thank you, sir. Keduk kelak arat atum aphan government atum pen matha ponsi PMAY-G ahemso pi pajir ponlo. Bonsitame lahai inut banghini contractor lahai PMAY-G ahemso kekim kerang atum pen semi tangka mek keduk ajoksi government atum pen kepinkhat pon ateng pen sai klem ponpesi labangso sai keklem pon asoi ke-oisi thek ponlong. Lasonsi lakha 21 Langpher MAC constituency keparlopon Henru Abi havar along Kangbura Terang lapen ke rong asar Diri Bey alanglitum pen seme government atum pen seme PMAY-G ahemso pi pajirponlo. Bonseme labangso ahemso kekim kerangpon Khonsing Rongpi lapen ke Ruby Sing Tokbi atum pen seme labangso ahem kekimpon government atum pen kipupon mate kepinkhatpon aron ateng pen kalidetsi labangso asai ahem ke-oi asonsi mandetlo. Government atum pen kapinkhatpon ateng lo putangte cement, rod, sangti pensi labangso anujok mate ahem se kimrang pipon nangji apotlo. Bonseme non abangke thengpi anujok parjapon loksi chek parpongponsi enghat vitponsi labangso ahem ke lapu amatsi parjap pipon krang aputhak seme lapunat labangso ahem ahemphu kelongvek abangphu seme ning kangsamsi alam chepaklangpon. Alangtum ke ita si nanglo cement nangpolo. Amat kachokeroi ne pen ajoine amat lason ahem si arpong de banai pherong. Ahokpet abangke nangtum government abangke ita cement lo. Tini dak keso pen ajoine amat un-edetlo. Laso alam abangke neli ta thekthe pukoklo abangke. La-an bomlo te neli keklem le pukoklo. Abangke, abangke la jata nangthanthe. Thela hem nangpipo. Ita nangroi, ita vanpo, cement vangpo. Hala konar kuru hem nangcheroi me panat. Hala council along tangka tangho. Job card along tangka po abangke akhobor abi alam abi. Nangli si kaisi ta longdelo. Longde, longde. Tangte, aphrangsi nangli men nangchethan-ik tha te. Neli men ke Deuri Bey. Deuri Bey. Nangli Henru Bey. Henru Bey, nangli dak rong arong asar iklo ma? Oh, iya, lo. Kalang iti. Oh, Henru Bey, Deuri Bey. Lapen labangso hem nangkekimpi-vek mate hala contractor amen kopi iklo? Sikan Rongpi de. Oh. Pen Krangso ke, nangtum jongsi la-an pulo tangte neli ta sab se council pen sason aphan dolang pulo tangte neli ta long nangkokpo. Te nangthan abangke 1,20,000 po. Oh, 1,20,000 nangthan daklo. Labangso hem ke La non ilitum ke pine di la. Pine bojar khorot pe di, pharo pho pho mate le pilo, kelong ta patta hini ya. Thong pulo, kelong patta hini ya. Oh, hini ya lo. Patta hini vet di. Oh, patta hini ta pharo pho pho lo. Kipu ke mena da kipu pharo pho, patta kethom pu. La kado ta nangthanlo patta kethom. Ave patta kethom le patta hini pu ne than dak lo. Kramso hala patta hini to lo. Nang abang do tini alam po pan. Te nang ko ne kim pinangkokpo. Hala aphan ta alam do tangka ladak dolo. Lapen lason ke pho hem to se hem pho abangke. Hala sa ting lo nangkokpo neli ta. Mane nangli abang. Labangso ahemso kekim kerangponji patangponji aphan labangke tangka 1,30,500 apharman tangka pensi labangso ahem kekim rangpipon patangponpo pusi contractor Rupin Singh Tokbi seme labangso ahemso kelongdunvek ahemphu Kangbura Terang aphan seme than pachiniponlo. Bonseme non labangso ahemso kekim kerangpon patangji kalisi ahem seta lapuson asai ke-oi asonsi thekpon longrong. Lasi labangso aputhak seme Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding mate local MC mate EM Muthuram Lekthe pen banghini contractor Rupin Singh Tokbi lapen ke Khonsing Rongpi atum aphan sodak pen ingsaipon haiji ma mate lapusonsi rat atum aphan pachongthui pachobai pensi lapuson asai pachoklembom longsilang ma pusi rat atum pen seme chethanpon rentilo. Si mane theklong nangpo neli ta ajat pen ta polom si neli ta puke pulo he. Dak ke ini ke Rupin Singh Tokbi. La dak ke Bangalore ke nube, alang kacherap bang ano ne, seta dak ke Bangalore ke nube si ba. Ulai lap lo. Kali. La 1,35,000 pu hini ke. Seta laso ateng pen ulai lap lo. Poisa abang ke. Ulai lap. Ai. Neli bang itum mathalo lahai ita cement nanglele alar ke nangpame pimu chot asonte pusi neli mathalo he. Ningduk abang ke lalo. Asombo nangli tame tangka long hande. Longle, non ma longle la. Lapen job card tame nangli kelongdun dor-iklo ma? Neli document ahai ta check am delang latum alongsi dola, koson son ne. Neli job card tame ahai ta longdelang. Non amat ke de. Non amat ke. Tang khobor neli chelong-iklang. Nangtum pen lam kar neli pachini ke. Neli ke kipuji abang ke lalo. Ako la job card ta do, 20,000 poisa do pusi bang than ke thanbom la he. Nangli longvek nangji ma mate? Neli jongjong ke matha abang ke longvek asonte, long asonte pusi mathalo. Hala ahem pen langdam pulote neli ke ningduk asonsi thekdam longlo. Man ahem abang atangka ke neli ke a-sanction ke 1,35,000 pulo. Seta ahem abang ke temporary asonsi mandetlo. Lasi labangso ateng pulote neli ta akematha abang ke ahem nangpeme muchot. Asonte neli thangthelo. Seta non abang ke kalidet pusi neli hala asap bak neliphan ta nangmatha pon asonte pusi neli ta mathalo. Non si tovar kabonai alam abang ke hedi. Bike pini ke un he. Ta la gari kethe abang un-e. Gari kethe ta tempo tu lahai abang un-e, non si nelitum bonai papri para tovar ta. Methang si chibor-ilo klem. Pan. Cement thengpi anunjok, anunjok abang ke arak si arak le he. Arak abang ke pen la arpong abang ta cement kali chek si parpong lo an inghan vit lo. Si color hi. Si color hilo, aso ningduk abang ke neli lalo. Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang MAC constituency keparlopon Bortholso arong along Vothatlangso pen Dongkamukam kacheleng PWD atovar kekrong put along tovar kekek along sitame arve kejang ahut inglong anat pen longchor vansi labangso PWD tovar along sitame sangti kepleng hup ajoksi hem konglong bike scooty kedam pen penang an rat atum kecheleng aphan asungpon nanglo. Lapu-an chot kelelang bike scooty sangti kedo ajoine pen kachingkoi rat atum areng ahu keso nang sitame batai dopik anlo. Labangso alam aputhaksi Bortholso Longki Timung pen labangso alam aputhak pen mathaponsi rat atum kesung keboi pen masap bak kepajokpon thekji aphan alangli methang jongjung pen alangpi bor-iponsi Longki Timung pen patirpipon along ari asangho atum cherap chetodunsi laso kekoi kevar hup asangti varponsi tovar kepangthir asai keklempon. Labangso asai keklempon along abangke mane political leader atum le nangketoi kali lapen methang jongjung ale aphan ta kali. Bonsitame rat atum kedam kevang kacheleng kesung thekpon longsi labangso asangti varlo putangte rat atum kedam kevang kacheleng aphan joi muchot doji bon pu mathaponsi labangso asai keklempon pusi Longki Timung pen pherangke thengno ningjepon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Tas dak klempon lapen. Pini dak asai keklempon alam abangke okosmat lapu Ronghang asangho atum ta vanglo. Gari kabonaiji pulo lapen neli dukan do dak. Ba neli punot atum adukan do. Amatsi ladak la main turning lo Baithalangso, Hamren lapen Dongkamukam laso kacheleng atovar lo. Amatsi main turning along dak abangke aningkanvang ta sangti abangke la lang vanpo abui abuipo mane ka-accident ji a-chance dopik ako accident bomlo. Amatsi nelitum mathalo pini abangke mane department hoi pen ta kali, ba department atum ta vangve, department atum akam lo abostu ke dak kasapha nangji kopine ke, ta la ta sapha phe seta ilitum rong asor pen danglok dak kedo-an ilitum laso a-road kasolai mane gari kasolai atum anta laso akesung abangke dokok iti. Lasi pini abangke pu Ronghang asangho atum ta vangchit gari kabonai pulo, neli daksi dukan ta do. Mechanic adukan pini pusita gelamal si dobom, seta mechanic adukan ke kali, seta gari kebonai dunbom. Amatsi pini ta thik gari kabonai kevang amatsi nanglitum jongsi belcha do, ba nangtum sangti dorkar pulote. Labour Welfare Department atum pen Assam angkangpi along sitame Phaikuni niphai 23 arni abangke Kalyan Divas katalondun ason thakthaksi Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen sitame methang asai hem along Diphu Birla adunghet along sitame ketalon asai dengpon. Laso ketalonpon along sitame aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Union a-Chairman Khorsing Timung, maiphu Bidya Sing Rongpi, chunbang Raising Milik lapen ke Karbi Anglong Labour Union Central Committee along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Central Gov, State Gov atum pen Kalyan Divas katalonpon asonsi Karbi Anglong Labour Union Central Committee atum pen sitame methang asai hem along sitame talonponlo. Lapen ke Karbi Anglong angkang along kedo 26 MAC constituency along pen sitame Labour Skill Training aputhak sitame chethan chimupon asai dengponsi patangponbomlo. Lapen ke laso aphi lote Biswakarma Project, Labour Project aputhak sitame sai dengpon thupo pusi maiphu Bidya Sing Rongpi pen pachinipon. Yan development aputhak ilitum kachethan nangji do, lasi nelitum dak Karbi Anglong Labour Union sai hem along sitame puthot kachethanponji ke la-iklo, akehai Doctor Tuliram Ronghang, Honorable CEM, Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum 26 constituency aphan sitame labour skill training aputhak kethan damji alam nelitum pachetang ikbomlo. Lasi non la skill training kethan tangdet pen aputhak sitame Biswakarma project lapente labour a project lapente infrastructure development, Karbi Anglong Autonomous Council along lahai infrastructure development aputhak 500 crore Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepenong do. Lasi labangso kepenong aputhak nelitum Karbi Anglong Labour Union penta patirpi dunsi kam kechoklem kechodam aphan kangthur amo Labour Upgrade Act avarsai ke-en dunji si nelitum la Kalyan Diwas along pachetongdunlo. Lasi kachethanji aputhak dolang si Doctor Tuliram Ronghang sir nelitum aphan dak nanglang ponbomsi ansose achethe peding nang, Team Karbi Anglong sitame ansose achethe peding nang puthot neli kepachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Chairman anghoi nangpidet pen ke Karbi Anglong along kedo kedukdet arat atum angtan along kachongdat damji aphan penang an pen ke nelitum kekhangdun pen sai keklem rapetji aphan nelitum un an pen ke bor-i ponlo lapen semi sai klem ponbomlo pusi Karbi Anglong Labour Union a Chairman Khonsing Timung pen pherangke athengno ningje pon. Pidet pen alangli Tuliram Ronghang ajakong pen, Chief Minister, Prime Minister ajakong pen nelitum laso Kalyan Diwas along pini kepalongdun ke nelitum angthek kachibidun Labour Union pen. Lasi Labour Union pen nelitum angthek kachibidun ke alangli non pu President Bidya Sing Rongpi do lapen pu alangli Raising Milik, alangli Secretary dolo lapen kadokave nelitum non kesong rap latum Labour Union along rapet. Laso kepalong along ke nelitum ye India government along, Assam government along, ta India government along, central government along tame nelitum labangso phan punoi kehang kere kadokave sakori bari ma pen chenglok lapen ahelo vingving kechongdat atum nelitum chongdat atum di tuli damde pen labangso helo vingving aphan ta kekhang un thekji aphan Karbi Anglong angkang, Karbi ahavar along CEM Doctor Tuliram Ronghang neliphan arpu nangpidet ke lapai hui kangdat kethilu atum aphan ta helo ving chongdat damde pen dak nelitum Karbi Anglong angkang arlo Labour Union pen neli ahin pen tame neli chairman pen sa kekhangdun pen dak kepachongdatji pachethuluji lapen lahai facility kevanji lapuson kechohangji pusi nelitum la pini labangso along ke nelitum la non kepalongdun. Lasi nelitum kadokave mesen me-et pen ili nelitum laso mo la ningkan 2023 kechok aningkan seta puthot non kevangji ningkan 2024 ningkan tame nelitum mesen me-et pen Labour Union pen nelitum all Karbi Anglong sitame lahai kechongdat kechuri ke pen boreng vaisar tame nelitum keklem kedamji lahai CEM Tuliram Ronghang labangso kanghon pen nelitum la Kalyan Diwas along pini kepalongdun ke nelitum angthek kebidun lapen nelitum India sorkar along nelitum kechedondunsi Tuliram Ronghang sir kepenthat pen ba laso atengsi nelitum kam klem nangkoklo. Lasi nelitum kadokave nelitum ke Labour Union ke kaidun nelitum pangthangbomji lapen nelitum Labour Union pen ke kechongdat chethulo vaisar anta nelitum si non Labour Union pensi klem ponsi dam ponpo pusi nelitum kadokave nelitum si labangso nanglitum reporter atum aphan anta pachethang pon tha pusi neli ahin pen nangchiningri. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.